Numbers bung 3. Aron tapate. Toupan Sinai tanga Mosi a houpih laia Aron leh Mosi suante, suan hiaite ahi uh. Aron tapate a min a upa pen Nadab, huan Abihu, Eleazar leh Ithamar ahi. Hiaite siampu dia thaunilh siampu nasem dia sehtuam Aron tapate min ahi. Nadab leh Abihu ahihleh Sinai gamdaia mei a zat louh ding a chih Toupa maa a lat lai un Toupa maa a sita ua, ta a nei kei ua. Eleazar leh Ithamar in a pa uh Aron a dam lai in siampu na a sem uhi. Siampute nasep dia Levite seh ahi. Toupan Mosi a houpih a, Levi chite siampu Aron kianga a pi inla, na a sep theihna ding un a kianga omsak in. Amau biakbuka nasem in kihoupihna biakbuk chin ah amah leh omkhawm mipi tengteng adingin na a sem ding uhi. Kihoupihna puanin van tengteng a kem ding ua, Israel suante adingin biakbuk ah a sem ding uh. Levite Aron leh a tapate kiangah na pe dinga, Israel suante laka kipan amah kiangah piak ahi uhi. Aron leh a tapate na sep dinga, siampu hihna na sem nilouh ding uh. Midang hong kigolh a om leh hihlup ding ahi, a chi hi. Toupan Mosi a houpih a, Ngaiin, Levite Israel suante laka pan Israel suante tachil sul hong masapen sik leh tanga keimah ngeiin ka lak ahi uh. Huaiziakin Levi kei a ahi ding uhi. Piang masa ta tengteng kei a ahi. Aigupta gama piang masa tengteng ka that niin Israel laka piang masa tengteng a mihing leh gantate a tanin kei a tuam dinga ka kham ahi. Kei a ahi ding uh, kei Toupa ka hi, a chi hi. Levite simna. Sinai gamdaiah Toupan Mosi a houpih a, Levi tate a inkuankuan un a khangkhang un sim inla, pasal peuhmah a kha 1 apan a tunglam teng na sim ding ahi, a chi hi. Mosi in a hih dinga thupiak bangin Toupa thu bangin a sim chiat ta ahi. Levi tapate min Gerson, Kohat leh Merari ahi. Amaute suangpa Gerson tapate min Libni leh Simei ahi. Amaute suangpa Kohat tapate min Amram, Izhar, Hebron leh Uzziel ahi. Amaute suangpa Merari tapate min Mahli leh Musi ahi. Hiaite a inkuan uh dungzui zelin Levi suante ahi uh. Gerson Libni te leh Simei te suangpa ahi a, hiaite Gerson te a suante ahi uh. Pasal tengteng kha 1 apan a tunglam a simte uh 7500 ahi uh. Gerson te suante a puanin uh biakbuk tumlam pangah a kai ding uhi. Gerson te inkuana vaihawm makai Lael tapa Elisaph ahi. Gerson tapaten kihoupihna biakbuka a sep ding uh ahihleh biakbuka puan leh puanin a tung kihoupihna biakbuk leh a kongkhak puanzak kep ahi dinga, a intual puanzakte biakbuk china a intual kongkhak puanzak leh maitam kima zat ding khau tengteng toh leng ahi lai ding hi. Kohat bel Amram te, Izhar te, Hebron te leh Uzziel te suangpa ahi a, hiai teng Kohat suante ahi uhi. Pasal tengteng kha 1 apan a tunglam a sim dan bang zel un 8600 ahi ua, mun siangthou kem ding uhi. Kohat tapate suanten biakbuk simlam pangah a puanin a kai ding uhi. Kohat te suante inkuana vaihawm makai ding Uzziel tapa Elizaphan ahi. A kep dingte bawm, dohkan, sathau, khawnvak koihna, maitam, mun siangthou nasepna, tuium bel suan tengteng, puanzak leh huaia nasepna thil tengteng ahi. Siampu Aron leh a tapa Eleazar Levi makaite vaihawm makai ahi dinga, mun siangthou kem mite a makaih ding ahi. Merari, Mahli leh Musite suangpa ahi. Hiai Merari suante ahi uh. Pasal tengteng kha 1 apan a tunglam a sim dan bang zel un 6200 ahi uh. Merari suante inkuan a vaihawm makai Abihail tapa Zuriel ahi a, biakbuk malam pang ah puanin a kai ding uhi. Merari tapate kep dinga sehte biakbuk khuam lepkhawm bangkal a khuamte a kingakna khuakkuak a vanzat tengteng leh nasepna vanzat tengteng ahi uh. A kongpi umna khuamte, a kingakna khuakkuakte, a kibelhna leh a khaute toh leng ahi lai ding hi. Biakbuk suahlam pang kihoupihna biakbuk sin a nisuahna lam a puanin kai ding ahihleh Mosi leh Aron leh a tapate ahi ding ua, mun siangthou leh Israel suante a tuam dingin a kul peuhpeuh a sem ding uh. Namdang hong kigolh peuhmah thah ding ahi. Toupa thupiak a Levi a inkuankuan ua pasal tengteng kha khat apan a tunglam Mosi leh Aron in a sim teng uh 22,000 ahi uh. Leviten piang masa tapate mun a luah uh. Toupan Mosi kiangah, Israel suante lakah piang masa pasal khat apan a tunglam teng sim inla a zah uh thei in. Israel suante laka piang masa teng sik in kei adingin Levite na hon laksak dia, Israel suante gan tengteng a piang masa sik in Levite gantate na hon laksak ding ahi. Kei Toupa ka hi, a chi hi. Mosi in Toupa thu a piak bangin Israel suante laka piang masa tengteng a sim hi. A min uh kizom bang zelin a kha khat apan a tunglam piang masa pasal teng a sim a, 22,273 ahi uh. Toupan Mosi a houpih a, Israel suante laka piang masa teng sik in Levite la inla, a gan uh sik in Levite gan, Levite kei a ahi ding ua, kei Toupa ka hi. Levite sanga tawmzawte laka tat dingin Israel suante piang masa 273 la in, sekel 5 chiat na la ding a ahi. Mun siangthou sekel bangin na la ding, sekel bel gerah 20 ahi. A tatna sumval Aron leh a tapate na piak ding ahi, a chi hi. Levite tatte banah a tatna sum uh Mosi in a la hi. Israel suante piang masate laka pan sum a la a, sum siangthou sekel bangin 1,365 a la hi. Toupan Mosi thu a piak, Toupa thu bangin Mosi in tatna sum Aron leh a tapate a pia hi.